Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ааҕааччыларбыт! Биһиэхэ бүгүн Петрова Татьяна Михайловна Орджоникидзевскай сопхуос биэһин сыла кинигэ ааптара кэлэн олорор. Бүгүн биһи киниттэн кыра интервью ылыахпытын баҕарабыт. Татьяна Михайловна, былырыын эн кинигэҥ былырыын ахсынньыга тахсыбыта дии. Биһиги кулун тутарга сүрэхтэниитин оҥоруохтаах этибит. Ол гынан баран бу хамсык кэлэн биһиги ол сүрэхтэниибит тохтоон хаалбыта. Былааҥҥа киирбитинэн биһиги быйыл оҥоруохтаахпытын бу сыл бүтэһигин успейдааммыт бу кинигэбитин виртуально сүрэхтии олоробут. Онон дьэ мин эйиэхэ маннык бастакы боппуруоһум маннык. Бу кинигэни оҥорон таһаарарга хаһан санаа киирбитэй уонна төһө өр үлэлээтиҥ? Мин бу Дмитровскай холкуоска 1995 сыллаах үлэлээбитим. Онтон үлэлээбитим бастакы хаамай бастаан хочут буолан үлэлээбит сопхуоһум. Уонна билигин даҕаны иккис туохтан иһит отделениетын кыра кооператив тэрийэн үлэлии сылдьабыт. Бу сылларым тухары мин бу кыратык даҕаны тугу эрэ таһаарбыт киһи диэн толкуйдаах этим. Онтон буллаҕына бу сайын 1918 сыллаахха сайын бухгалтырдар көрсүбүппүт Сиинэҕэ. Ол көрсүбүппүтүгэр истибитим. 2019 сыллаахха хопкуос биэһэн сыла туоларын. Ол истэн бараммын мин ой оччоҕуна ол кэмҥэ мин били иһит отделениетыгар суруйар кинигэм тахсыан наада эбит дии санаабытым. Уонна били кыра-кыра онно-манна мунньан испит докумуоннарбын хомуйбутум. Туохпун хомуйан үлэлээбит киһи диэммин туохтаабытым сымайдаммытым. Ол сымайдана сылдьаммын биһиги ол туохтан кэлэн бараммыт кыра эмиэ кыра бастаан бөлөҕө тэрийбитэ ол онно биллэрии бырахпытым. Мин туох хопкуос биһэн тылынан көрсө хопкуос күнэдин таһаарыахпын баҕарабын ахтыы хомуйабыт дуо диэн. Ону сразу обхоз главнай бухгалтера Антонина Даниловна хаба тардан ылбыта. Уонна оҕуруокка диэн. Ол онтон хайаан ахтыылар хомуллан киирэн барбыттара. Түмсэн, түмүллэн, ахтыылар хомуллан, электроннай почтаҕа илиинэн суруллубут, бэчээттэммит игин ахтыылар кэлэн барбыттара. Сорохтор трудовой книжкаларын туппутунан дьиэбэр да кэлэллэр этэ. Ону сэргэстэһэ олороммут суруйар этибит. Ол курдук тахсан түмүллэн киирэн барбыта. Оннук. Аха. Дьэ, ити бу кинигэни көрдөххө сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох, хорутуулаах үлэ буолбут дии саныыбын. Элбэх даҕаны докумуону хомуйбуккун, элбэх да хаартысканы хомуйбуккун, улахан сүҥкэн үлэ оҥоһуллубут дии саныыбын. Онтон бу докумуоннарын, бу архивнай докумуоннарын хомуйарга хантан буллуҥ, ханнык архыыптарга сырыттын, хантан барытын түмэн оҥордуҥ? Улаханнык бу туох Хаҥалас хаһыакка сылдьыбытым. Урукку кэмнэргэ 85, 60, 70 сыллар подшивкаларын Хаҥалас хаһыакка Людмила Денисовнаттан ыламмын, көҥүлэтэн ыламмын, маны эмиэ эбиэтим кэмигэр бараммын хаһар этим. Уонна хаһан бараммын хаапскаҕа түһэрэн ылаббытым уонна главнай совхоз главнай экономиһа Мария Степановна Соломонова совхоз 20 сылын туолуутугар бэчээттэппит брошюралаахтар этэ. Үчүгэй баҕайы. Онно чисто барыта баар этэ. Совхоз хас сыллаахха тэриллибитэ, хайдах буолуохтаабыта уонна көрдөрүүлэрэ. Ол ону барытын маннык былыргы баҕайы тугу биэрбитин ыламмын бэчээттээн хомуйбутум. Һээп, бу Орджоникидзевскай совхоз кэлэн төһөр үлэлээбиккиний бухгалтерынан. Оннуттан бу совхозка үлэлээбит сылларгын наһаа үчүгэйдик саныыр буолаҥҥын бу кинигэ оҥорорго сананнаҕыҥ дии. Онон бу кинигэни дьэ оҥороргор ханнык дьоннор көмөлөспүттэрэй, кимнээх көмөлөрүнэн таһаардыҥ? Арыйыы совхозка эппитим курдук 1995 сыллаахха кэлбитим. Бастаан практиканы барбытым. Ол практикаларына сырыттахпына совхоз главнай бухгалтера Антонина Даниловна Владимирова эн үөрэхин бүтэрдэххинэ манна кэл биһи эйигин тута иһит отделение тэрийиэхпит диэбитэ. Онтон биһи ол практикам кэмигэр Зинаида Михайловна Терентьевалыын биһиги ол иһит отделениетигэр сылдьыбыппыт. Түгэх баҕайы баар икки өттүттэн хайалаах туох баҕайы сиргэ тиийэммит дөлбү От кэрий от арыыларынан сылдьан тракторынан от кэрийбиппит. Игин үлэлээбиппит, көрбүппүт, инвентаризация сылааһын инвентаризация оҥорбуппут. Бастакы билсиим. Ол онно кэлэн бараммын, ол иһин буоллаҕына кэлэн бараммын чэ улаханнык туохтаабаккабын эрэ сөбүлэспиппэр совхоз вызов ыыппыта. Ол иһин иһиккэ кэлэммин Титиэрин Михаил Кадьевич салалтатыгар салалтатынан үлэлээбитим. Олох Михаил Кадьевич бэйэтэ олох тыа хаһаайыстыбатын биэс тарбаҕын курдук билэр, дьоҥҥо дьахха үчүгэйдик сыһыаннаһар. Аны туран олох үлэтин сарсыарда лихай эрдэттэн саҕалыыр уонна гаражтан уонна булана киэҥ билиилээх киһи этэ. Кини миигин олох өтүгүн үрдүгэр түһэрэн ылбыта. Сразу олох бухгалтерияҕа диэн кабинет биэрбитэ, олох телефоннаах, игиннээх, олох биэрбитэ. Аны туран оннук миигин кытта сэрии ветерана Соловьев Иннокентий Николаевич үлэлээбитэ. Кини сүөһү бригадир этэ. Аны үлэтин булан эмиэ сарсыарда Леха эрдэ 5 чаастан саҕалыыр. Аны туран мин буоллана санаабар Леха эдэр буоллаҕым дьонно. Эдэр дьэ аҕыс чааска Леха хааман сиэмэн хонтуораа киирэрбэр кини эмиэ үчүгэй баамахан атынан көтүтэн кэлэр, миигин аара кэлэн ситэр. Көтүтэн кэлэн сыарҕатыттан түһэн баран, тэбэнэн баран икки тигин били туохта улахан сүтүлүгүн маннык тэбэнэн баран иккиэн тэбис тэҥҥэ таххабыт туоҕу. Кирилиэһи буҕалтуохха. Кини булана управляющий хоһугар барар, эбэтэр миигин кытта тэбис тэҥ бухгалтерия киирсэр. Онно онно киирэн күлэн миигин туох этэ хайа утуйаҕын диэн. Онно була мин булана алиха аҕыс чааска тур хайа үлэбэр кэлбиккэ хайдах өрдөөҕүн өйдөөбөт буолаҕын диэн. Диэтим. Ону Иннокентий Николаевич булана үлэтэ лехай точно это олох. Уонна булана бу билигин компьютердан итэҕэһэ суох точно дүгүлэлиир. Аны туран булан сайын булана дьоха элбэх оттору кэрийэбит. Иннокентий Николаевич өрүү сатыы сылдьар. Ону булана полевод бригадирин Валерий Николаевич Прохоров баар. Ол күлэр. Тесеҕана Иннокентий Николаевич Берлиҥҥэ гирзовай саппыгынан тиийбитэ. Ону хайдах ситээри гынаҕын сылайдым да сылайдым диэн кэнниттэн эккитэ. Аха, бу Татьяна Михайловна эн бу кэнники уон сыл сылтан тахса аннараа өттүгэр биһиэхэ тэриллибит Өлүөнэ долгуннара литературнай кулуупка дьарыктанаҕын. Аха, бу кулуупка кэлэн бараҥын кинигэ бөҕөнү таһаардыҥ, айымньылаах үлэнэн дьарыктанныҥ. Дьэ, онон бу Өлүөнэ долгуннара литературнай кулууп эн олоххор туох сабыдыаллааҕа? Өлүөнэ долгуннара муна-тэнэ сылдьан киирэммин тирэх ыллаҕым дии. Тирэх ылбытым. Улахан. Уонна тирэхтээх киһи били туга арыллан иһэр буоллаҕа дии. Санаата күүһүрэн иһэр. Ол иһин олох туохтааммын тирэх ыламмын кинилэр туохтааннар өссө били өрүү туохтааммын улаатан кэҥээн бу маннык улахан кинигэни таһаарарбар күүс уктахтара дии. Аны туран дьэ бу эн литературнай клубка кэлэн бараҥҥын бу кинигэлэри таһаараҥҥын бэйэҥ талааныҥ тахсан дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрүүнү аҕалан, дьоҥҥо кэрэҕэ, дьону кэрэҕэ сирдиир буоллаҕыҥ дии батта. Онон дьэ бу улахан сүдү үлэни таһаарбытыҥ сүрдээх улахан кэрэхсэбиллээх буолар. Ону таһынан мин көрдөхпүнэ бу хас да кинигэлэри таһаардыҥ, ити эйиэхэ аналлаах бу кыракый быыстапка оҥордубут. Онон көрдөххө эн наһаа хорутуулаахтык үлэлиир. Почти ылан көрдөххө сыл аайы бииртэн биир кинигэни таһааран иһэҕин дьэ батта. Онон дьэ бу кинигэлэрин туһунан хаһан иэйииҥ киирэрин, хаһан успейдаан суруйаҕыный, өссө бу тылбааһынан кытта дьарыктанаҕын, бу социальнай ситимнэргэ эн тылбаас хоһоонноруҥ тэрийэ сүүрэллэр, дьоннор онон наһаа кэрэхсээн ааҕаллар. Хаһан барытын эн бу успейдааҥын суруйаҕыный, хаһан бу хаһан эйиэхэ иэйииҥ киирэрий? Оттон хайдах эрэ суолун аһыллар буоллаҕына, барыта бэйэтэ бэйэтигэр үөһэттэн били киһи санаатыгар соҕотохпун диир дии. Ону киһи соҕотох буолбатах, киһини кырдьык аҕыс айыыһыт, сэттэ иэйиэхсит араҥаччыылыы сылдьаллар уонна көмөлөһө сылдьар курдук буолаллар эбит. Ол иһин бэйэтэ итинник арыллан баран иһэр эбит. Холобур, бу иэйии тылбааска миэхэ бу десакка үлэлии сырыттахпына Соломонова Прасковья Михайловна бу Морозко диэн тугу туохтаабыта. Сказканы киллэрбитэ нуучалыы уонна киллэрэн баран биһи Татьяна Михайловна туруоруо этибит. Эн маны биһиэхэ туохтаан биэриэн дуо диэбитэ. Тылбаастаан биэриэн дуо диэбитэ. Мин үчүгэй баатик аһаа диэбитим. Уонна ол уонна биир кини нуучалыы группалар нуучалыытын сахалыы өттүлэр эн тылбаастатаҕына ону сахалыытын туруоруохпут диэтилэр. Аха диэтим уонна дьэ дьиэбэр ол Прасковья Михайловнаҕа олорон эрэммин хата эрэ түүн эми хассар да дьотсу да түөрт чааска тураммын түргэн бати баттан күлэ-күлэ баттаан-баттаан кэбистим. Онтон аны кыргыттар тураран киирэн бардылар. Көрөргө үчүгэй баҕайы этэ. Ону оннук дьон көрөргөр үчүгэйгэр туохтаатаҕына бэйэн эмиэ маннык аһаан, кэҥиллэн, суолун тэнийэн, арыллан киирэн барар быһыылаах эбит. Оннук да буоллаачы. Эбит. Ол иһин эн суруйар хоһоонноруҥ сүрдээх сэргэхтэр, сырдык тыыннаахтар, дьоҥҥо үчүгэй баҕайытык үчүгэйи саныырыҥ биллэр, ол иһин сырдык санаалааҕыҥ биллэр ээ. Дьэ, онон бу кылгас интервьюбар мин баҕарыам этэ, эн бу Орджоникидзевскай сопхуос үлэһиттэригэр, туруу дьон, дьонноругар баҕа санааҥ, ааҕааччыларгар баҕа санааҕын, баһаалыста. Ааҕааччыларбар баҕа санаам библиотекаҕа элбэхтик сылдьыан хамсык ааҕыа буолла, хайдах бары дьиэҕэ олоруохпутуй. Уонна мин урут-уруккаттан сылдьабын. Уонна Матрена Даниловна миигин билэр ээ, ахтаах буолар кыыс. Кыыһым аны кинигэ хаһан суруйар буолбут диэн мэлдьи үөрэ көрсөр олох. Ол иһин эһигини эмиэ олох библиотека сылдьын элбэхтик ааҕын, сахаҕыт тылын байытын уонна хаһан да туохтан да толлуман, дьоллоох, соргулаах ол буолун диэхпин баҕарабын. Оннук. Татьяна Михайловна хаһан баара этэллэр суруллубут суоруллубат. Онон дьэ бу бүлүгэрдээх фундаментальнай кинигэ эн билин бу Орджоникидзевскай сопхуос урут үлэлээбит дьоннор кэнчээри ыччаттарыгар кэрэ кэпсээн бу кэрэ өйдөбүл буолан хаалыаҕабыт. Урукку дьоннор дьоннорун туһунан өйдөбүллэрэ өйдүүр дьаллара үчүгэй бөҕө буоллаҕа дьэ. Ону мин эһиэхэ баҕарыам этэ бу эн Татьяна Михайловна айар таланыҥ тахсан истин, оҥорбут үлэҥ туругуран истин, айбыт айымньын айхалланнын, таалайбытын барыта табылыннын, саҕалаабытын барыта үтүө түмүктээх буоллун, доруобуйаҥ чиргэл буоллун, оҕолоруҥ үөрдэ сырыттыннар, сиэннэрин кэскилгин кэҥэттиннэр диэн эйиэхэ биһи алгыспытын этэбит. Дом. Махтал. Махтал. 2019 сыллаахха Дания алмаас издательствоҕа Ардашингизовскай совхоз биэһин сыла диэн бэрт интэриэһинэй кинигэ 405 страницалаах улахан форматтаах, халыҥ тастаах бэчээттэнэн тахсыбыт. Кинигэни хомуйан таһааттарбыт Татьяна Михайловна Петрова Мойу кыыһа. Ардашингизовскай совхоз тохсунньу сүрбэ үс күнүгэр 1969 сыллаахха тэриллибит, олус тэнийэн олорбут Тиит Арыыттан саҕалаан оройуон бүтэһик нэһилиэгэр иһиккэ дылы. Кинигэ 10 түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэх Киин уһаайба диэн ааттаах. Бу түһүмэххэ совхоз атаҕар турарыгар, сайдарыгар улахан кылааты киллэрбит совхоз бастакы директора Афанасьев Иван Иванович Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, Кини кэнниттэн совхоз директорынан Леверьев, Протодьяконов, Соломонов, Тимофеев, Нечаев ол кэмҥэ үлэлии сылдьыбыт партком секретарьдарын, специалистарын суруйуулара, оҕолорун ахтыылара, хаһыакка суруйбут ыстатыйалара хомуллан киирбиттэр. Бу, бу салааҕа холкуос, совхоз историялара, ону таһынан совхоз былаанын туолуута субуоткаларын кытта билсиэххитин сөп. Иккис түһүмэх. Ааҕар-суоттуур киин. Бу түһүмэх аата этэрин курдук саҕаланар. Аан манна главнай бухгалтерынан саҕалаабыт. Аҕа дойду сэрии бэтэрээнэ Решетников Дмитрий Егорович туһунан ахтыыттан. Совхоз бириэмэтигэр үлэлии сылдьыбыт бухгалтердар ахтыылара. Кинигэни хомуйан оҥорбут Мою кыыһа Татьяна Михайловна үөрэнэ сылдьан Практикатын баран, онтон бүтэрэн, үлэтин сопхуос бухгалтерынан иһиккэ саҕалаабытын суруйуулартан. Кинигэҕэ хас биирдии сопхуос отделениелара тус-туспа түһүмэхтэргэ араарыллан киирбиттэр. Ол курдук, үһүс түһүмэх Тиитари, төрдүс түһүмэх Тумул, бэһис түһүмэх Сиинэ, алтыс түһүмэх Үөдэй, сэттис түһүмэх Кытыл Дьура, Ахсыс түһүмэх иһит. Бу түһүмэхтэртэн билиэххэ сөп отделениелар кылгас историяларын, туруу ферма ыанньыксыттарын, Ньирэй көрөөччүлэрин, сылгыһыттарын, ветеринардарын, зоотехниктарын, агрономнарын, осеменатордарын, отчуттарын, механизатордарын, трактористарын, тутуу, маслоцех, хортуоппуй үүннэрээччи күүстээх үлэлэрин, көдьүүстээх түмүктэрин кытта. Оскуоланы бүтэрэн уонна олоххо бастакы хардыыларын оҥорбут оскуола, үлэ, үрдүк үөрэх бачыымы өйөөн, хамсааһыҥҥа кыттыбыт дьон ахтыылара, ол саҕана комсомольскай, комсомольскай партийнай мунньахтар, арааһынай күрэхтэһиилэр, тэрээһиннээх концертар, субуотунньуктар, политзанятиелар тустарынан суруллубут суруйуулар киирбиттэр. Кинигэҕэ бэрт элбэх хаартыскалар киирбиттэр. Кинигэни билсин, көрүн, ааҕын, бэрт элбэҕи билиэххит Орджоникидзевскай сопхуос туһунан. Күндү дьүөгэбин, дьоллоох эдэр сааһым эрэллээх доҕорун Татьяна Михайловнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх долгутуулаах күҥҥүнэн Орджоникидзевскай сопхуос биэһин сылыгар аналлаах юбилейдаах кинигин сүрэхтэниитинэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Эн эдэр сааскыттан туппуккун ыһыктыбат, эппиккин энчирэппэт, ыллыктаах тылгын ылыннарар майгыҥ бу сүҥкэн улахан үлэни оҥороргор төһүү буоллаҕа. Оччотооҕу кэмнэргэ үлэлээн-хамсаан ааспыт күндү дьоммутун үйэтитиигэ эн тугунан да кэмнэммэт сыаналаах бэлэҕи оҥордуҥ. Махтал буоллун эйиэхэ, Татьяна Михайловна, өрүү доруобай буол, үөрэ-көтө сырыт, үлэлээ, хамсаа, чугас дьонуҥ этэҥҥэ буоллуннар, айар үлэҥ өссө даҕаны арылла турдун, дьол эрэ тосхойдун, үөрүү-көтүү эрэ эҥэрдэстин. Астабыллаах Орджоникидзе сопхуоска бииргэ үлэлээбит табаарыстарым, нэһилиэк олохтоохторо Сиинэ, Үөдэй, Кытыл Дьура, Иһит дьоно Бу Орджоникидзевскай холкуос биэһэн сыла туолбутунан сибээстээн кинигэ тахсыбыта наһаа кэрэ диэххэ наада, мааны. Бу кинигэ тахсыытыгар, конечно, элбэхтик үлэлээбит дьоҥҥо махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Холобура, Сиинэ главатыгар Шадрин Аркадий Максимовичка, Кытыл Дьура главатыгар Лотова Вероника Николаевнаҕа, Латышева Латышев Дмитрий Петровичка уонна Капитоновка, ону кытта бу кинигэ тахсыытыгар төһүү күүс буолбут тэрийээччи Татьяна Михайловнаҕа сопхуоска мин үс аҥаар сыл директордаан кэлбитим. Бу үллээбит кэммэр мин миигин кытта бииргэ үллээбит дьону, таһаарыылаахтык үллээбит дьону итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын. Ол саҕана партком сэкэртээнэ үлэлээбитэ Владимиров Иван Данилович, профком Председателинэн үлэлээбитэ Николаев Марк Николаевич. Маны таһынан главнай исписэлиистэр үлэлээбиттэрэ Капитонов Руслан Дмитриевич главный инженер, гаражка заведующай Филиппов Виссарион Александрович, миигин кытта тэбис-тэҥ үлэлээбиттэрэ экономистэр Соломонова Мария Степановна, главный булгаахтарынан Антонина Даниловна Филиппова, ону таһынан биһиги бииргэ үлэлээбит суоппардарбыт, трактористарбыт, дояркалар бу центральный аппарат үчүгэй ол бириэмэҕэ ыытыллар политикатын сөпкө туһанан уонна ол направлениетынан биһиги күүскэ үлэлээммит планово-убыточнай сопхуостан прибыльнайга таһаарбыппыт. Үс сыл устата күүскэ үлэлээн, онно, конечно, основной төһүү күүс буолбуттара. Ону өйдөөбүт, ол политиканы барыгытын өйдөөбүт хопордар, тырахтарыыстар, дояркалар, бостууктар уонна сайыҥҥы бириэмэ күүскэ үлэлээбит отчуттар. Мин барыларын бу кинигэ тахсыбытынан сибээстээн махтаныылла баҕарыллар нэһилиэктэр главаларыгар бу кинигэ инники өттүгэр төһүү күүс буолуохтаах эдэр ыччаты үлэҕэ тардыһыыны иитиигэ уонна да инники өттүгэр тэбис-тэҥҥэ олоҕу кытта сайдыы тахсыытыгар төһүү күүс буолуо диэн мин эрэнэбин. Уонна барыларыгар баҕарыам этэ доруобуйаларыгар күүстээх доруобуйаны, олохторо-дьаһахтара бу современнай бириэмэҕэ күүстээхтик сайда турдун диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Баһыыбаларым. Үтүө күнүнэн күндү онлайн истээччилэр уонна көрөөччүлэр аан бастаан туран бука барыытын Орджоникидзевскай сопхуос тэриллибитэ биэһин сылыгар аналлаах кинигэ тахсыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна кинигэни суруйбут, кинигэни таһааттарбыт Биһи биир дойдулаахпыт Григорьева Татьяна Михайловнаҕа барҕа махталбытын биллэрэбит уонна кинини кытта кинигэ тахсыытыгар элбэхтик сүүрбүт-көппүт бу Орджоникидзевскай сопхуоска тэриллиэҕиттэн бүтүөр дылы бухгалтанан, главный бухгалтанан үлэлээбит Владимирова Антонина Даниловна эмиэ махталбытын биллэрэбит. Мин аан бастаан туран Бу Орджоникидзе аатын сүгэр холкуостар уонна сопхуос хаһан, ханна тэриллибиттэрин туһунан кылгастыахтан ааһыахпын баҕарабын. Ол курдук 1952 сыллаахха бу Кытыл Дьура эбэтэр Бэһис Малдьаҕар биэс дэриэбинэтэ дэриэбинэтин холкуостара холбоһоннор аан бастакы Орджоникидзе сопхуоһун тэрийбиттэрэ. Манна маҥнайгы председателинэн Ноев Михаил Иванович кэлэн үлэлээбитэ. Кини кэнниттэн Алдантан төрүттээх Сивцев Томма Федорович кэлэн председателлээбитэ. Сивцев Томма Федорович кэлин бу Саха Республикатын Госпланын председателинэн үлэлии сылдьыбыта уонна Москва Саха СССР представителинэн үлэлээбитэ. 1957 сыллаахха өссө бөдөҥ сүтүү тахсыбыта. Ол курдук, Иһит нэһилиэгин Сүөнньүк холкуоһун кытта холбооннор Орджоникидзе сопхуоһу тэрийбиттэрэ. Манна председателинэн Сивцев Томмот Федорович, онтон Тетерин Аркадий Михайлович үлэлээбиттэрэ. 1964 сыллаахха өссө бөдөҥ сүтүү барбыта. Ол курдук Үөдэй, Сиинэ, Тумул, Тиидары нэһилиэктэрин холкуостарын холбооннор Орджоникидзе холкуоһу тэрийбиттэрэ. Манна председателинэн Тимофеев Тимофей Прокопьевич диэн үрдүк үөрэхтээх учуонай саа-чэҕинньик кэлэн маҥнайгы председателинэн үлэлээбитэ. Кинини кытта биһи биир дойдулаахпыт Капитонов Валентин Ефимович солбуйааччы быһыытынан үлэлээбитэ. Бу улахан холкуос баазатыгар 1969 сыллаахха бу Орджоникидзевскай сопхуоһу тэрийбиттэрэ. Орджоникидзевскай сопхуос манныгы председателинэн бу Афанасьев Иван Иванович диэн Бүлүү диэкиттэн төрүттээх, үрдүк үөрэхтээх кэлэн, үрдүк үөрэхтээх киһи кэлэн үрдүк тэрээһиннээхтик үлэлээн барбыта. Кини кэнниттэн бу биһи биир дойдулаахпыт Сиинэ олохтооҕо Леверов Данил Николаевич эмиэ 80 сыллаахха дылы бу директордаабыта. Онтон 1980 сыллаахха Тиидары отделениета уонна Тумул отделениета арахсаннар Тиидары сопхуоһун тэрийбиттэрэ. Оттон хаалбыт түөрт отделение отделение Регизовскай сопхуос аатын сүгэн хаалбыта. Манна маныгы директорынан Протодьяконов Николай Егорович үрдүк таһааралаахтык үлэлээбитэ. Кини кэнниттэн Соломонов Лука Соломонович, Тимофеев Гаврил Васильевич, Нечаев Илья Дмитриевич үлэлээбиттэрэ. 1971 сыллаахха бу Орджоникидзевскай совхоз территориятыгар салайааччы быһыытынан мин үлэбин саҕалаабытым. Ол курдук Сиинэ совхоз рабкобун председателинэн үлэлээбитим. Ол совхоз рабкоб вообще совхоз рабочайдарын аһынан-таҥаһынан хааччыйыыга хааччыйар тэрилтэннэн буолара. 1900 76 сыллаахха партия райкомун дьаһалынан миигин Кытыл Дьоро отделениетын управляющайынан анаабыттара. Манна бу отделение үлэлии сылларбар бу отделение в основном сүрүн хайысхатынан үүт ыаһын этэ. Манна сүүрбэттэн тахса доярка, 400-тэн тахса ыанар ынах баара. Ити совхоз ынахтарын ыанар ынаҕын биэһин бырыһыанын кэриҥэ бу отделениеҕа баара. Манна в основном совхоз үрдүнэн аан бастакыннан манна бастыҥ дояркалар биирдэн ынахтан иккили тыһыынчаттан таха литрэ үүтү ыыр иһитиспиттэрэ. Ол түмүгүнэн Петрова Екатерина Алексеевна биһи бастыҥ дояркабыт үлэ орденынан наҕараадаламмыта. Кинини кытта сэргэ манна сүөһү көрүүтүгэр үрдүк куоластаах үлэлээбит сэрии ветерана Гаврильев Николай Афанасьевич үрдүк үлэтин, үрдүк таһаарыылаах үлэтин иһин эмиэ үлэ орденынан наҕараадаламмыта уонна биһи бастыҥ сылгыһыппыт Петров Василий Андреевич республикаҕа биллэр бастыҥ үлэлээх сылгыһыт аатын ылбыта. 1980 сыллаахха миигин буолла миигин бу биһи рабочкоммут совхоз рабочкомун председателинэн талбыттара. Манна 1980 сыллаахтан 86 сыллаахха дылы үлэлээбитим. Сүрүн үлэбинэн бу соскуоталаһыыны тэрийии буолар этэ. Соскуоталаһыы кыайыылаахтарын үрдүк аата биһи бастыҥ дояркаларбытыгар, бастыҥ суоппардарбытыгар, сүөһү көрөөччүлэрбитигэр анаммыта. Онон буоллаҕына манна бастыҥ дояркаларынан буолаллара бу Кытыл Дьоро отделениетыттан Петрова Екатерина Алексеевна, Лотова Маргарита Андреевна уонна Иһит отделениетыттан Лотова Ирина Михайловна, Үөдэйтэн Филиппова Татьяна Дмитриевна, Октябрина Михайловна Филиппова бастыҥ дояркалар этэ. Сиинэттэн буоллаҕына Шадина Августина Георгиевна эмиэ бастыҥ доярканнан аҕыллаллара. Основном бу биһи сопхуоспут республикаҕа биллэр сопхуос буолбута уон сылларга соцкотлаһы кыайыылааҕынан манна буоллаҕына биһи директорбыт Прозягов Николай Егорович үлэ орденынан наҕараадаламмына наҕараадаламмыта кини иннинэ Афанасьев Иван Иванович эмиэ үлэ орденынан наҕараадаланан барбыта. Бары, бары билэргэ курдук Орджоникидзевскай совхоз иһит отделениетын управляющайа Тетерин Михаил Аркадьевич үлэ орденын ылар иһитиспитэ. Отделение бригадира Соловьев Иннокентий Николаевич эмиэ үлэ орденын ылбыта. Кинини кытта сэргэ Федоров Илья Анатольевич ветспециалист эмиэ үлэ орденын ылбыта. Иһит отделениетыттан иһит отделениетыгар сүөһү бастыҥ сүөһү иитээччи Федоров Михаил Васильевич эмиэ үлэ орденын ылбыта. Маны таһынан иһит отделениетын картофелеводтара Соломонов Гаврил Дмитриевич уонна Прохоров Павел Николаевич элбэх хортуоппуй үүннэрэннэр эмиэ үлэ орденынан наҕараадаламмыттара. Маны сэргэ отделение бастыҥ тракториһа Прохоров Валерий Николаевич гвардеец пятилетки буолары илиспитэ. Бу курдук биһиэхэ сопхуоска бастыҥ суопардар бааллара, ол курдук Леверев Иван Николаевич, Соловьев Виталий Александрович, Филиппов Иван Романович курдук бастыҥ суопардар республикаҕа оройуоҥҥа биллэр суопардарынан буолбуттара, трактористартан үчүгэй үлэлээх трактористанан ааллыбыттара. Кытыл Дьороттан Емельянов Иван Львович, вот, Тимофеев Сергей Афанасьевич, Петров Василий Поисеевич дызы тракторга эмиэ үчүгэй тракторист быһыытынан биллэрэ. Маны таһынан Сиинэ отделениетыттан эмиэ үчүгэй трактористынан ааҕыллаллара Шадрин Алексей диэн тракторист уонна да атыттар. Уонна бары билэргэ курдук совхоз булчуттара республикаҕа биллэр булчуттар бааллара. Ол курдук үчүгэй бастыҥ булчуттарынан, уолдьаннаах булчутунан баара Данилов Василий Андреевич үлэ орденынан наҕараадаммыта уонна бастыҥ булчуттарынан биллэллэрэ иһиттэн Евсепьев Латышев Виталий Петрович диэн бастыҥ булчуттар совхозка бааллара. Маны таһынан совхоз соскуотлаһыы түмүгүнэн араас үлэлэр үлэлэр түмүктэринэн куоталаһыы кыайыылаахтара аҕаллаллара араас призтарынан, араас сувенирдарынан бэрэ фондаларынан наҕараадаланар этилэр. Бу курдук профсоюз председателинэн үлэлиир тахына 1986 сыллаахха парком секретарынан талыллан үлэлээбитим. Вот, ол курдук совхоз үрдүнэн сүүстэн тахса коммунистар бааллара, хас биирдии отделениеҕа партийнай тэрилтэ баара. Олор бука бары бу совхоз үлэтигэр активнайдык көмөлөһөннөр, сүүрэннэр-көтөннөр үлэ бөҕөтүн тэрийсэллэр этэ. Онон ити баар нэһилиэк, нэһилиэк бары үлэһиттэрэ, балыыһа да үлэһитэ буоллун, детсад даҕаны, оскуола да үлэһиттэрэ буоллуннар бары субботникка сылдьаннар сопхуос үлэтигэр сүрдээҕин көмөлөһөр этилэр. Онон чэ бу сопхуос, Никитскэй сопхуоска ити үлэлэргэ үлэлии сылдьан бу төрөөбүт нэһилиэкпэр Совет председателинэн талыллан кэлэн үлэлээбитим. Онтон уже советтэр сэбиэт эстибитин кэннэ администрация баһылыгынан, солбуйааччытынан 2011 сыллаахха дылы 65 сааспын туолуохпар дылы үлэлээбитим. Болҕойон истибиккитигэр барҕа махтал. Мин Терентьева Зинаида Михайловна Орджоникидзевскай сопхуос главнай бухгалтерын солбуйааччытынан үлэлээбитим. Бу илиибэр тутан олорор сопхуоһум биэһэн сыллаах юбилейыгар ананан тахсыбыт кинигэ Биһиги сопхуоспут үлэтин-хамнаһын, үрдүк ситиһиилэрин мунньан, хомуйан, түмэн, бу барыта биир улахан бөдөҥ кинигэ буолан тахсыбыта наһаа үчүгэй. Билигин сааһыран баран, дьиэҕэ олорор бириэмэбэр урут үлэлээбит дьоммун, сопхуоспун аҕыннахпына, кинигэбин хостоон таһааран, ахтыылары ааҕабын, хаартыскалары көрөбүн, наһаа астынабын, дуоһуйабын, эдэр сааспын саныыбын. Татьяна Михайловна, эйигин итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, улаханнык махтанабын. Өссө даҕаны үүнэ, сайда тур, Татьяна Михайловна, Зинаида Михайловна. Үтүө күнүнэн биһиги бу Чкалов сельскэй библиотекатын Степанова Раиса Семеновналыын уонна мин Белых Галина Ивановна буоламмыт бу Орджоникидзевский совхоз биэһэн сылыгар тахсар кинигэҕэ үлэлээммит бэйэбит титары отделениетын туһунан араас материаллары, хаартыскалары хомуйаммыт. киллэрдибит. Бу манна биһиэхэ улаханнык көмөлөстө. Манна илдьэ сылдьыбыт кинигэлэрэ «Книга учета заработной платы» диэн Харыйалаах, Чкалов, Титары участоктарын үлэһиттэрин хамнас ааҕар кинигэлэрэ. Бу манна дьоммут, үлэлээбит дьоммут ааттара-суоллара, тугу үлэлээбиттэрэ барыта сурулла сылдьар. Маны тэҥэ биһиэхэ көмөлөстө бу рапорт совхоза Арсникидзевский диэн Титары отделениетын рапора. Бу манна үлэлээбит дьоммут ситиһиилэрэ, килэр хаартыскалара барыта олох учебаттык оҥоһуллан суруллан киирэ иһэллэр «Наши маяки производства» диэн. Ону тэҥэ биһиги манна хомуйан киллэрдибит отделение үлэһиттэрин ситиһиилэрин, сылгыһыттар, сүөһү үлэһиттэрэ, трактористар, хонуу үлэһиттэрэ бука бары үлэлэрин син киллэрэммит сырдата сатаатыбыт. Бу Орджоникидзевскай сопхуос 10 сыл устата үлэлээбит бириэмэтигэр биһиги отделениебыт эмиэ иһин бастакылар кэккэлэригэр сылдьыбыт элбэх киһи чемпион, победитель со соревнования, ударник коммунистического труда, ударник пятилетки диэн үрдүк ааттары сүкпүт дьоннордоохпут. Онон бу Татьяна Михайловна бу кинигэни хомуйан, алта отделениены түмэн, бу үчүгэй баҕайы ис хоһоонноох кинигэни таһааттарбытыгар биһиги улаханнык махтанабыт уонна биһиги манна эмиэ бэйэбит кылааппыт киирбитинэн эмиэ киэҥ туттабыт. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит бу кинигэ таххыбытынан, күн сирин көрбүтүнэн, дьоннор наһаа интэриэһиргээн үчүгэйдик ааҕыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Мин Тиитэри оскуолатын 69 сыллаах 969 сыллаахы бүтэрбитим. Уонна Орджоникидзевскай совхоз Тумул отделениетыгар рабочайынан үлэҕэ киирбитим. Ол сыл 69 сыллаахха Армияҕа ыҥырыллыбытым уонна Улан Үдэҕэ икки сыл сулууспалаан баран, 71 сыллаахха төттөрү гынан баран үлэҕэ киирбитим. Биол саҕанааҕы кэмҥэ сүүстэн тахса киһи тумул отделениетыгар үлэлиирэ. Управляющайынан Христофоров Лизар Афанасьевич уонна Тимофеев Гаврил Васильевич биригэдьиирдэринэн Федоров Трофим Семенович, Устуруоев Владимир Романович сүөһү биригэдьииринэн үлэлээбиттэрэ. Отделениеҕа 1500-тэн тахса сүөһү баар, ынах сүөһү уонна 600-тэн тахса сылгылаахтара. Бааһыната 200-тэн тахса гектар, онтон 100 гектара хортуоппуй этэ. Уоннаата бурдук зеленка буолар этэ. Мин буоллаҕына 974 сыллаахтан бу Тумул отделениетыгар биир звенотунан үлэлээбитим. Ити Орджоникидзевскай совхоз аҕыһын сыллааххыттан онтон тиитэри буолбут, онон алта сыл үлэлээтэҕим дии. Онтон икки сылыгар чемпионнаабытым 77 сыллаахха уонна 79 сыллаахха Иккиэннэригэр Ленинградка путевканан бара сылдьыбыппыт. Звеноннан барыта уонтан тахса киһи буолан. Убаастабыллаах бииргэ үлэлээбит табаарыстарым, доҕотторум, бары бары биир киһи курдук үлэлээн Орджоникидзевскай сопхуоска үлэлээбиппит. Ол биэн сыла былырыын Хетун аҕыс 2019 сыллаахха туолбута. Ол кэмнэргэ биһиги үлэлиирбит кэмигэр Манна үчүгэй сопхуос саамай туругуран турар кэмэ этэ. Онно дириэктэринэн Соломонов Лука Соломонович, Протодьяконов Николай Егорович, паркомунан Киров Сергей Петрович, Ильин Дьөгүөр Дьөгүөрэбич, ону кытта Октябрина Викторовна Егоровна үлэлээбиттэрэ. Мин санаан ааһыахпын баҕарабын бу кинигэҕэ киллэрбит үлэһиттэрбитин ол курдук иһиттэн Кекерин Михаил Аркадьевич, Юраттан Лотов Валерий Петрович, Лотов Валерий Спирденович, ону кытта Владимир Иван Данилович курдук үлэһиттэри. Үөдэйтэн Тарасов Василий Васильевичи, Калыткин Антонина Ильичнаны уонна биригэдьииринэн сылгы биригэдьииригэр Герасимов Петр Афанасьевич уонна хонуу үлэһитигэр Филиппов Александр Александрович. Сиинэ отделениетыгар кэссирим Николай Николаевич чулуу управляющай этэ уонна Егоров Дьөгүөр Афанасьевич эмиэ биир үчүгэй үлэһиттэр этилэрэ. Мин Октябрина Викторовна эмиэ ферма биригэдьииринэн өр сылларга үлэлээбитэ. Уонна биһиги биир киэн туттар суопардарбыт Сомсунан Иван Илья, Илья Васильевич уонна Николай Егорович курдук үчүгэй үлэһиттэр биһиэхэ үлэлээн ааспыттара. Мин өссө төгүл баҕарабын бу биһиги кинигэбит өр дьоҥҥо барытыгар үксэр тиксэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Онон бу Март ыйга буолуохтаах презентациябытын булларытан аны маннык аныгылыы оҥорбуттара эмиэ үчүгэй. Онон буола бу мин бииргэ үлэлээбит табаарыстарбын билин сорохторо уһуохтар, но только кинилэри син биир биһиги ахтан-санаан бу кинигэннэн ааҕыахпытын наада. Эдэр ыччат билиэн наада бу кэмнэри биэн сыллаах юбилейбытын баһыыбалар. 2019 сыллаах Орджоникидзевскай сопхуос биэһэн сыллаах юбилейыгар аналлаах сүрдээх баай ис хоһоонноох Оччотооҕу сопхуос отделениеларын уонна центральнай аппараат үлэтин-хамнаһын киэҥник сырдатан элбэх хаартыскалаах, дьоһуннаах кинигэни сүүрэн-көтөн таһаарбыт оччотооҕу сопхуос иһит уонна Дьура отделениеларыгар булгаахтарынан үлэлээбит Татьяна Михайловна Петроваҕа, Кытыл Дьура отделениетыгар 15 сыл управляющайынан үлэлээбит Гаврильев Валентин Михайлович отделение үлэһиттэрин ааттарыттан барҕа махталбыт тиэрдэбит. Орджоникидзевскай сопхуоска олорон үлэлээн-хамсаан ааспыт дьон олоҕо, үлэтэ үйэтитиллэн, тиһиллэн бу кинигэҕэ киирбититтэн кэлэр көлүөнэлэргэ өйдөбүнньүк буолан хаалбытыттан олус үөрэбит уонна астынабыт. Татьяна Михайловнаҕа айар үлэтигэр ситиһиилэри, үтүө доруобуйаны, тус олоҕор дьолу-соргуну баҕарабыт. Дьэ, дьэ. хотун эн буолуоҥ. Эһиби күн чэнэйи аҕа таптала, оҕом оҕом барахсан кыыл көмүс туорахча, дьол чоронун көтөҕөн, ийэ уһун тэнитиҥ алгыс курдук олоххо далбар хотун эн буолуоҥ. Күрөсүнү көрсөппүт халыҥ оймоппут, самантыны сыырсыппыт чэлики оонньоппут, дьол чоронун көтөҕөн, ийэ уһун тэнитиҥ алгыс курдук олоххо далбар хотун эн буолуоҥ. Күн кустуга куоһанан күөрэгэйдин тойукку.